Misteri baju bau apek. Ternyata ini nih penyebabnya. Nggak usah khawatir, kita akan basmi dengan serbuk ajaib pembersih mesin cuci Uniclean dari Az-Zahra Shop. Ini dia bentuk serbuk ajaibnya, Mams. Nggak perlu bingung gimana cara pakainya karena udah tertera jelas pada kemasan. Isinya juga banyak, Mams, bisa dipakai berulang kali. Jadi dia tuh bisa mensterilkan bakteri atau kuman di tabung mesin cuci kita yang menyebabkan baju bau apek. Nah, Mams, bisa lihat kan kotoran-kotorannya pada merumpul semua. Kebayangkan ternyata selama ini baju yang kita cuci belum 100% bersih. Yuk, Mams, langsung aja di check out ya.